nuku kigima na boko tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Ndizi TV obwensu uomogusi Mwajumuri ni chinga kichabe ne kukwale na SMS yote mangana aita mayeri ne nyaringo enda kumanyina na yale na tewatika ime na isiko ya gusigo ni ongo kuboli nyaro kuba mana inchi Ikomi elio nyorana na bogonda kutubwatia semitandao ya sense media ya Facebook na bogoto nyora Ndizi TV News na sense media ya YouTube Ndizi TV News na sense media ya Twitter na bogoto tweet @Ndizi TV igobono kaba mana inchi Ikomi elio ile nyaringo kumanyi amangi halina kwargene kurwa semesa yeito ya mangana Amayia Chinsa Ikomi go ongo kusababe na inchi malitane Brighton Makori. Ekero ebikorwa byokubakurura gusiko batibonga abana banyaruka bigendete kwenekibwa ime yorongo rwa gusini gobono abamenyi bekinyorokia mwamondieki ensemo ya Kenya binge eyego toka ase eyu ni gobono bakureire egekorwa ekyo bigendete kwenekibwa ase orogongo rwa gusini gobono bateruna abantu ni gobandete kubengera abana banyaruka ase bono baburia serikali kubekemero biri abene rikwenekibuna bali bakore obubebu ngobwatu bali yani gagocha maega yomumura mwaega yomugaka bwe myaka ya igatu kumwengera usiko mutibongo mwana bwe myaka kyanda hasi ensemo eyo Sama lieta ankoro kudina kerugo nyabwali kenyorokiane igogekoro kwa mondieki bondo mutureti ororo ntenenerete kenyorekyo bono nje ni gona nyorira mangana nakorekaniro tororo ayare pingi bono ekenyorogi asarikire ntoma itumuna tugonchi abana bakembale ase kinyoro abange mono abantu bamenyete seita abange mono kirandi na abana baito ase kinyumba bono ntuntu komanyanga kitoko kini abana no mwana oyo koreta mangana ino mwana umuyokororeka nanga no mwana okoende kanisa ogoterie kwaya ya katoliki kianya binge bono ntukanyego tuigenete ngano mwana umuya okwegeria abana bake bagukina bono ntu amanyete ngana ikere igo bono tukumitinga mangana kiaya moika kioyo chire se kenyoro Karuto gusuka bosini gobono aborokiwa kurwa se University ya Kisii tukoria rero banyara bakobekero chiguto maega yoko gendera amasomo usigukora amasomo ase University eyo se tukoria rero kolengana no vice chancellor we University John Akama nigate abuna no nya COVID-19 yabe getango ekenene as University au ni University ya Kisii anyara kwegerera na kubeke meroberi yabe ni rikwena kibona aborokiwa mbanya orete mechando emenene kikirire bona aborokiwa kubekerwa chigutwa litiko lya lero nigo babekerwa abande ni babekerwa chigutwa echo asenjera yekerero kolengana nigo borwiri bwa COVID-19 bagerete na bantu bari konyara bakumirana abange of Kisii University, the Senate Staff
students, and all other members of our institution, it is my great honor and privilege to welcome you all to our 10th graduation ceremony this morning. I wish to begin by registering my most sincere appreciation and gratitude to the Kenya government, represented here by the chief guest, and also people from the Ministry of Education, for the continuous and unfailing support that you have accorded Kisii University in terms of financial resources and other forms of support. Madam Chancellor, I want to assure the Kenyan public and the parents to whom we are accountable to that the Senate of Kisii University guides fearlessly the academic standards of its programs. In this regard, I want to state that our graduates have been well trained and they are ready to serve and give back to society. Ekero ense ya Kenya genderete ko genderete ko bekemero biri ya bena ne gwetera si wisara yo bachenu iliko ene kebana ba Kenya mbali kwambugirwe binyinyi bya COVID-19 na ne kere binyinyi bya ateka bya Omicron nigobona abantu banyare bagosemi gwa se orgongo rwa gusiko bwati amajiko na maragwali abegire iri gwetanga kurwa se binyinyi bi hanene ekero tu enderete ko yari ngo cyase umusimu we Christmas eyetekero korekana uyo chokorekana chitariki 25 echiba mosi yeyiga nigo munyagitali kurwa se nyagitali ya ketiali Jose Kisii Teaching and Referral Hospital aikirana sichobi chito na kuroro botiro kubwatia saba boli ya bamenyi gwetanga na kubwatia machiko ali abekire gwetangurwa soboroiro bugo so kwambugirwe binyinyi bya COVID-19. Roiro wa COVID-19 mbraera twanyolire virus ende yakire ya mutetire ku Omicron wana mna togo chigotara kugenda chinka ase ekigani kige Christmas na New Year nkubasaba mugendere kubeke mask, you keep your distance, you wash your hands ligera munyale kulinda abayibuli bali mogo chikororanka nande bana marocho roiro bogo chibwa abantu bali baraba gotu abantu bali barwale tamarwaira ya diabetes, hypertension nande amamarwaira ya gutuka mono abantu bali togo chikororanka yogo akikamoranche moko genda mo basakweba mo shereke mono munyole mwatambukiri abande mugendere kubika chi mask, sanitize and keep asa matuko magega basa nigo banyale bako bakumajubuna nigo bagutumiwa n'abana siasa koreta chiburaburu ime na isiko ya gusi korere bono niga basa basemiwe koba umubwekano mu ya asebinyoro na kuimukia igesa gukyo mu gusi nabo igo nigo baburi buna ekaroto chikwenda bachori bonene bachikochora abaja bajigwakira abarayi bali baraji kuimukia magendero ime ya gusi noena sensengima ilikwera kibana na barwa basaba nkonyora bana mabaga ekero bachorire abarayi aba abasae igonta geteko batebinga yua ni numubwate percentage enene sana nande igonta geteko batebinga this is the time yabasae ekorukunga generational change timo basa ku involve ase chisegi na madawa ya kulevya ensi yaito ni numoyebwate igobono gonko basabanga moba abantu mo chogete egere 2020 tubune gocha tobanyore ngambi yamore kyara chi accident na bintu binde ne asekano ye paranko bere abasaye bonsi ba boda abasaye bonsi ba rule chi college bari ska mu basa ku involve asa mangana atari ko genderi ense ito ya Kenya igonda gete ko basabanga mubuate chikura egere mo chora barai nabandi batagete gutene birogo buna basaba ke esoki egere mo borie ebirogo ebi bya 2022 abana politician bari bakoriye birogo ndagete ko basabanga na inu munyare gokonya abantu baito asto kunyara timo basa goitania abantu baito aso kubaretera siasa yo kubagana abantu baito bense yaito igo ni inu abarayi murigereri go chimotwe ekiara ni inu mokora abantu baino oyose mia basa ni gakoro kwa sa eneli oyo rigetie gochikorie kero kyo bwa MCA ward ya Kisii Central boigo ni gabori abasa gochikweri kyabona abaki chikura anene kero mwakonde kero ikyombekeri gyobacho ne chimbebe gochikoigora intundende yo kuriki abaki chikura karo to gusuka bosio ni gobono ebyombe bigokora emirimo korwa ase serikali ni gobono byagikerie gitambogero ugiye serikali kwena na chikambani che serikali goche ase abantu nyene abanyakinyi abantu ababebyombe bini gobateruna serikali yanyare kwena na chikambani ekigoche ase abantu nyene ikikerie bura abantu abange gotakora emirimo buna etakeire. My name is Kevin Owango, Principal Administrative Officer of Kenya County Government Workers Union.
The main thing, as you can see, I have a t-shirt here written "People over Profit." We are trying to fight privatization because we have realized public services are being privatized, or there's intention by government to privatize public services. And we are saying no. We are not going to allow that as trade unions. At the expense of the workers, you will privatize institutions, for example, services like garbage collection, which is work of the county governments. We are not going to allow privatization of these services for purposes of profit. There's also issues of water. We need affordable water. We need to ensure that water is given to people freely because water is life. We are not going to also allow for privatization of water services because water is life. I'm Dr. John Dunda. I'm the Deputy Secretary General, Kenya County Government Workers Union. We are very clear on 3 specific demands we are making to the government. We demand for better welfare for the waste management workers in the counties. We realize that the government is keen to compensate and to pay all the workers because of the issues to do with COVID. Our people who collect garbage, they are left to the dogs. Our people who attend to sewerage, they are left to the dogs. Yet, the PPEs, after they are used by the doctors and nurses, it is our people who handle. They have been compensated totally nothing. Agaroto gosuka bosio bona babwatani beji kanzamo nabara akuru se county ya Kitui ni gobono baendete gukora amasabo ase iriko banyora abamu abo bari basireti amagima ase kiambukiro kya NZU chinga kibale nkogenda asomwoyiga bwenyangi boigo ababwatani abo nigo babulia serikali kwena kya gusiko bekemero bya bene kwena kemuna ngwaga chabale oburarobo na anda magima uriko tanga magima tanya rakagusira ase ensemo eyo. I want to thank God because the church is here. I want to thank God because great things will happen today for the glory and honor of God. Kanisa of Kitui, pastors, I beseech you by the mercies of God, say it as it is. If the county government has failed the people of this area, leaders, I beseech you, say it as it is. I want to convey once again our heartfelt condolences to the families of those who lost their dear ones. I also want to thank the Catholic Church because immediately after this accident, and because they were the highest casualties, they lost a whole choir. I want to thank them because they organized a mass at St. Joseph Seminary. Karuto kurwasi county ya Kitui ni otokwenda wikase county ya Asunigishu asebona bali mikurwasi county eyo bali bachagite obolemi omwaka bw'ikiri 2014 goika mbono nigo bagendete konyora ligesa ligi ya kurwasi bimeli ao bunabiri bya ekawa avocado amo nebinde serikali ya county eyo yetenenire no mugabana we county Jackson Mandago ni gatebiruna ni gagendete kubekemero biri gusira obolemi enseme ya sebona tebirona ni gaguchikwaga chigetuo kya agricultural training center iriko imoke birengo bibolemi ase county eyo. Bendera basi wakiondoka makofi. Asante sana. But ATC was able to produce over 400,000 seedlings of coffee. If you multiply 400,000 seedlings of coffee times the 30 shillings we normally buy to distribute to our farmers, that is a savings of about 12 million to the county government of Mozambique. Suppose ATC was going to sell those coffee seedlings, or we as county government were going to buy from ATC, it means we would have injected some capital of about 12 million to ATC development. And that's just on seedlings. And we are not doing optimum. And that is just one crop.
Suppose we do seedlings for all the crops we are promoting. How much can Jebororo be able to raise for seedling production? Why don't we also make a projection and say we are going to introduce new crops? Almond. Think about avocado. It's a low-cost tree. Because of the rivers around Jebororo, talk of 200 acres. If you do 200 acres, times, and because you are going to do drip irrigation. Oikabo manjumuri nongo ikomo elio bamangana Amayia Chinsa Ikomi bana twendete kuya sangelia inyiramna yekoraga inse yamo yabana maro wana uchikunya nyora ayu amo namange kero Vincent unyanjanira uchikosoa semesa mangana mayi ndanya kumanyi ayu amo namange ayendete kwateka ime na isiko ya gusikolende nyorana chikoraga Chinsa Ikomi nomo kuchabona maro kwabani kuchikonyorana na papa antivirus somo wichingero cha antivirus elindanya kago gotengega kumanyi mano kolengana ne chingero ichingo ni nguko tebina tonyara kogosukana handi nabo kubwati mirobiri tugwetera se mitandao sense media Facebook tonyore Ndizi TV News na sense media Twitter tonyore @osena bago tweet @Ndizi TV News na sense media YouTube Ndizi TV News elinde nyara kubwatia mirobiri yeito ya bene bunendeta koreto go chaso ni gitaseni Ndizi TV na ero obwansu bwomugusi bunabotambe ndoke Brighton Makori. Ndizi TV, obwansu bwomugusi. Ndizi TV, obwansu bwomugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi